Бур лун, Пыдди-Пуктана велӧдысьяс. Зэв нимкодь бара на тіянкӧд талун аддзысьны, мед шуам, ми экран пыр. Но кадыс мунӧ, олӧмыс вежсьӧ, кӧнкӧ колӧ, гашкӧ, миянлы и ӧтув паныдасьлыны, но талун пока татшӧм позянлуныс абу, сы вӧсна тадзи. Зэв нимкодьпырысь ме тіянлы петкӧдла талунъя сёрнитысьясӧс. Эльвира Ивановна Полякова, коми кыв велӧдчан небӧгъяс дасьтысь, и Светлана Михайловна Нефёдова, гимназия, искусствояс гимназияын велӧдысь. Коми кыв велӧдысь. Коми кыв, литература велӧдысь. Коми литература ёнджыка, да? Да. Медводз, ёртъяс, ме кӧсъя шуны, ме чайта, мый кылӧ, кӧсйи тайӧ медводз юалӧмсӧ сетны, ставыс-ӧ бура кылӧ, ставыс-ӧ бура тыдалӧ. Тадзи кӧ, кутшӧмкӧ пас миянлы сетӧй, аддзам, мый да, кодкӧ вочавидзис. Да, сідзкӧ миянлы позьӧ уджсӧ талун заводитны. Повесткаыс миян, дерт, вӧлі тшупӧдджык, но ӧти сёрнитысь миян талун сёрмыштӧ на, локтас бӧрынджык, сы вӧсна ми заводитам медводз Эльвира Ивановналӧн юалӧмсяньыс. Но таӧдз ме кӧсйи сёрнитны, велӧдысьяс, тіянкӧд вот мый йылысь. Миян 18-ӧд, 17-ӧд воын нин вӧлі вынсьӧдӧма методика котырлысь состав. И миян вӧлі быд муниципалитетсянь, быд кар-районсянь миян вӧлі пырӧма тайӧ котырас ӧтик велӧдысьӧн. Ставыс-ӧ тадзи колис, ме пока ог тӧд, сы вӧсна мый куим во менам лои косталӧма, и ме та юалӧм кузяс кӧсъя тіянӧс корны, мед ті меным сетінныд кутшӧмкӧ вочакыв электроннӧй почта пыр, сообщениеӧн, мед ме тӧді, ставыс-ӧ миян уджыс мунӧ тадзи. И абу кӧ ті паныдӧсь, менам водзынас вӧлі Лидия Яковлевна Зварич секретарӧн тайӧ котырас, сыкӧд ме сёрниті, сійӧ абу паныд, и тіянкӧд тшӧтш ті ставныд согласӧсь, то ме тшӧтш кора сетны пас, тадзи кӧ, то ми колям талун вылӧ Лидия Яковлевнасӧ секретарӧн и уджсӧ заводитам. Нӧшта гижӧ, ёртъяс, потому что этша на миян ставнас 32 морт, и колӧ, мед миян вӧлі унджыкӧн. А кымын ставыс? Видзӧдлам. Так. Пока этша на. Но ме чайта, мый тайӧ, да, гашкӧ, эз на ставныс матыстчыны, то кодкӧ сӧмын на миянкӧд видзаасьӧ, дзоньвидза, так, бур лун, да, да, плюс. Ага. Ёртъяс, ме чайта, да некод оз ло паныд. Шуам, тайӧ уджсӧ кӧ кутас талун нуӧдны миян Лидия Яковлевна Зварич. И сідз, сетам медводз кывсӧ Эльвира Ивановна Поляковалы. Эльвира Ивановна миян кутас талун сёрнитны выль программаяс йылысь. И ме восьта презентация, Эльвира Ивановна, да? Видза оланныд, дона велӧдысьяс. Ме тшӧтш жӧ зэв рад тіянкӧд аддзысьны. Кӧть ме тіянӧс ог аддзы, но, в общем-то, списоксӧ ме видзӧдлі, и зэв рад, мый уна тӧдса велӧдысь, найӧ, кодъяс сӧвмӧдӧны миян республикаын коми кывсӧ. Но мен тшӧктісны висьтавны уджтас йылысь, неуна ме электроннӧй небӧгъяс йылысь висьтала, выль небӧгъяс коми кывйысь. И вот уджтас. Уджтас кузяыс миян татшӧм. Так. Может, так, я как нужно нажимать? Вот так, наверное, да, клавиатура. Уджтас. Миян уджтасыс гижӧма комисьыс рочӧн. Мыйла вӧлі колӧ рочӧн гижны? Сійӧс колӧ вӧлі пыртны реестр примерных языковых образовательных программ. Вот ті ӧні аддзанныд тайӧ уджтассӧ, аддзанныд адрес, кыдзи позьӧ босьтны тайӧ, тӧдмасьны электроннӧй ресурсын. Ставным увсьыс аддзанныд. Итак, вот тайӧ уджтасыс. Коминас уджтасыд абу. Эм, вот ме тіянлы петкӧдла, тайӧ важыс, важ уджтас, комиӧн гижӧма, 13-ӧд во, дерт жӧ, сійӧ важ нин. Но выльсӧ ми коминас эг кутӧй гижны, оз и ков, миянлы министерство оз тшӧкты, медым не путайтчыны, и уна вот тайӧ рочнас мый гижӧма уджтасас, сійӧс лои гижӧма велӧдысьяслы отсасян небӧгъясын. Сы йылысь ме бӧрынджык висьтала. Велӧдысьлы отсасян небӧгъяс эмӧсь. Ме сійӧс кута босьтны, петкӧдлыны. Ветланныд кӧ вай. Уджтасас, кутшӧм уджтасыслӧн, кутшӧм могъясыс, первой сёрнитышта, мыйла колӧ уджтасыс. Наверно, медся шӧр могыс лоӧ сӧвмӧдны челядьлысь коми кывйӧн сёрнитан сямсӧ. Уджтасас тайӧ индӧма сямсӧ. Литературнӧй кыв нормаяс вылӧ подуласьӧмӧн гижан сямсӧ. Гижны и сёрнитны мича коми кывйӧн. Тайӧ шӧр могыс, и та йылысь гижӧма уналаын. Мӧд мог — бурмӧдны велӧдчысьяслысь небӧгъясын да кывкудъясын вӧдитчан кужӧмлунсӧ. Коймӧд мог — паськӧдны челядьлысь ас гӧгӧрса олӧм йылысь тӧдӧмлунсӧ. Велӧдны, пыдди пуктӧны коми кывлысь аслыспӧлӧслунсӧ, донъявны да радейтны ас кыв, тӧдны коми кывлысь озырлунсӧ да серпасалан вынсӧ. Сӧвмӧдны кывворсӧ челядьыслысь. Водзӧ мог — сӧвмӧдны челядьлысь кыв туялан кужӧмлунсӧ. Ӧні ми велӧдам сідзи, мед челядьыс асьныс, дерт, юрнуӧ да велӧдысь, туялісны кывсӧ. Тайӧ туялан кужӧмлун. Сетны велӧдчысьяслы позянлун аслыныс гӧгӧрвоӧдны фонетикаысь, грамматикаысь, гижан ногысь, кывлӧн тэчасысь да артман ногысь, лексикаысь тӧдӧмлунсӧ. Медым челядь окотапырысь асьныс мыйкӧ тӧдмалісны. Ну и сетны велӧдчысьлы позянлун уна сикас технология отсӧгӧн котыртны велӧдӧмсӧ да босьтны медся коланасӧ, колана тӧдӧмлунъяс да кужӧмлунъяс. Дерт жӧ, ну, уна сикас велӧдан ног, вот тайӧ лоӧ миян технологияяс, вот, ну и сетны челядьлы позянлун тайӧ технологияясӧс тӧдмавны. Так, выль стандарт серти коми кыв уроклӧн шӧр могыс — сӧвмӧдны велӧдчысьяслысь коми кыв система йылысь тӧдӧмлун. Кыв тӧдан туялан компетенция, рочӧн языковая компетенция. Вот тайӧ шӧр могыс. И вот мед пӧртны олӧм тайӧ шӧр могсӧ и дасьтӧма уджтас да велӧдчан небӧгъяс. Уджтаслӧн корӧмъясыс кутшӧм. Первой да нёльӧд классъяслы дасьтӧм коми кывйысь уджтасын вӧзйӧма шӧр, или рочӧн базовая, да, базовӧй тӧдӧмлун да кужӧмлун. То есть мый колӧ челядьлы тӧдны, бура тӧдны кывйысь, и мый колӧ кужны. Вот тайӧ базовӧй. Комиӧн ми тайӧс и шуам: велӧдчысьяс тӧдӧны да кужӧны. Тӧдӧны, кужӧны, быть колӧ тӧдны, кужны. Таысь кындзи уджтасас индӧма вылыс тшупӧда содтӧд тӧдӧмлун да кужӧмлун. Велӧдчысьяслӧн эм позянлун велавны. То есть есть возможность научиться знать. Вот. И рочнас программаас, вот тайӧс ме збыльысь вылӧ сьӧкыд кодь вӧлі тӧдмавны, мый быть колӧ тӧдны быд темаысь, быд юкӧнысь, то есть лексика тема, значит, сёрникузя тема, кывлӧн тэчас тема, то есть быд тема серти и быд класслы колӧ вӧлі гижны, мый колӧ быть тӧдны и мый вермасны челядьыс содтӧд тӧдмавны, эм позянлун тӧдмавны. Кутшӧм юкӧнъяс? Значит, кык ыджыд юкӧн, Первой юкӧныс коми грамота велӧдан да сёрни сӧвмӧдӧм, тайӧ первой класс, и первой классас ставыс лоӧ 99 час. Ну, пӧшти 100 лоӧ, да, час. Тайӧ первой класс, обучение грамоте, грамота велӧдан. И та серти, конечно, тоже ставсӧ гижӧма. Причём ковмис гижны миян сійӧ жӧ юкӧнъясӧн, мый тӧдӧны кыв темаысь, мый тӧдӧны сёрни кузя темаысь и сідз водзӧ. Но и мӧд ыджыд юкӧн — сійӧ фонетика, грамматика, кыв гижан ног да сёрни сӧвмӧдӧм. Тайӧ мӧд да нёльӧд классъяс. Вежонас 3 час, и ставыс лоӧ 306 час. Сідзкӧ, ті нин аддзанныд, мый 405 час первойсянь нёльӧд классӧдз, сійӧ, дерт, абу ёна уна, но тайӧ кад коласнас быть колӧ, ну, велӧдны сідз, медым челядь тӧдісны, вермисны сёрнитны и босьтны ас кежысь ещӧ тӧдӧмлунсӧ. Посни классъяслы уджтасас вит юкӧн, сійӧ фонетика, грамматика, мӧд да нёльӧд классъясас, юкӧнъясыс текст да сёрни, тайӧ медся колана юкӧн, и учебникъясыс ставыс заводитчӧны тайӧ юкӧнсяньыс. Сёрни, текст. Тасянь заводитам сентябрь восӧ век. Мӧд классын и коймӧдын, и нёльӧдын. Мыйла тадзи? Тані гӧгӧрвоана, миян шӧр могыс сёрнитны велӧдны, текст, и вот тані ми тӧдмалам, сетам челядьыслы тӧдӧмлунсӧ. Мӧд юкӧн сёрни кузя да пунктация пасъяс, коймӧд юкӧн фонетика, графика, орфоэпия, орфография, нёльӧд кывлӧн тэчас да кыв артман ног, ми нин сетам словообразование, да, кыв артман ног, но и кывсикасъяс да кыв гижан ног. И вот тайӧ став темаясыс ӧта-мӧдыскӧд йитчӧмаӧсь, мунӧны сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн, тӧдӧмлуныс вочасӧн пыр содӧ, содӧ, рочӧн ми сійӧс шуам принцип концентризма, систематичности, сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн челядь воысь воӧ пыр век унджык тӧдӧмлунсӧ босьтӧны, да и кужанлуныс век воысь воӧ содӧ. Ну и, конечно, тайӧ темаяс кындзи миян шӧр компетенцияыс тоже коммуникативнӧй, то есть велӧдны бура сёрнитны. И та могысь программаӧ, уджтасӧ пыртӧма татшӧм юкӧн: йитӧда сёрни сӧвмӧдӧм да кыввор озырмӧдӧм. Вот тайӧ юкӧныс зэв колана, и дерт жӧ, тайӧ уджыс, сёрни сӧвмӧдӧм и кыввор озырмӧдӧмыс быд классын мунӧ. Велӧдам кывзыны, гӧгӧрвоны коми сёрнисӧ, мича да колана ногӧн сёрнитны комиӧн, но и сідз водзӧ, сідз водзӧ. Так, ӧні ми учебникъяс йылысь зэв дженьыдика висьтала, меным шуисны, колӧ зэв ӧдйӧ висьтавны. Вот коми кывйысь ми лэдзим небӧгъяс, та йылысь унаӧн нин тӧдӧны, и тайӧ небӧгъяссӧ пыртӧма федеральнӧй учебникъяс лыдӧ, лӧсялӧны стандартъяслы. Вот ті ӧні аддзанныд слайд вылысь «Анбур» небӧг первой класслы кык юкӧна, «Коми кыв» небӧг мӧд класслы тоже кык юкӧна, коймӧд класслы и нёльӧд класслы. Таысь кындзи быд класс серти, быд класслы велӧдысьыслы дасьтӧма отсасян небӧгъяс. Рӧмъяс серти ті аддзанныд первой класса, мӧд класслы, коймӧд и нёльӧд. И мый тайӧ небӧгсьыс ми аддзам? Вот сійӧ жӧ, мый йылысь ме висьталі, мый быд класслы колӧ зэв бура тӧдны, значит, кутшӧм тӧдӧмлун босьтӧны, кутшӧм кужӧмлун, программаас то миян гижӧма планируемые результаты рочнас в первом классе, во втором классе, третьем классе. Вот тайӧ ставсӧ сетӧма методика индӧдас, отсасян небӧгас. Тані жӧ сетӧма примерно-тематическое планирование. Так, значит, метапредметнӧй кужӧмлунъяс: регулятивнӧй, познавательнӧй, коммуникативнӧй. Темаяс вылӧ юклӧм коми кыв велӧдан уджтас, коми кыв урокъясын сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн мунӧмыс, тайӧс сетӧма таблица ногӧн, таблица. И быд класслы кымын урок коми кывйыс, быд урок серти миян тані планированиеяс сетӧма. И кутшӧм темаыс, кутшӧм мог пуктан, кутшӧм регулятивнӧй, кутшӧм предметнӧй результатъяс эмӧсь и личностнӧй результат, конечно, личностнӧй. Ставыс тайӧ таблицаын. Ме чайта, тайӧ велӧдысьыслы зэв ыджыд отсӧг. Да, вот, видзӧдлӧй, важӧн ми тайӧс эг сетӧй, ми сетлім зэв дженьыда, а ӧні классъясын 104 урок, ставсӧ эм, второй классын 104 урок, третий и четвёртый. Но дерт жӧ, наверно, велӧдысь шуас, ме мӧд нога, ме тайӧс вежа и сідз водзӧ. Но ме чайта, мый кутшӧмкӧ ногӧн тайӧн пользуйтчынысӧ велӧдысьыслы тайӧ колӧ. Сыысь кындзи тані эмӧсь ещӧ коми кывйысь тестъяс, челядьлысь тӧдӧмлун да кужӧмлун прӧверитан да донъялан уджъяс, донъялан уджъяс, то есть диктантъяс, донъялан диктант, гӧгӧрвоан диктант, кутшӧм уджъяс диктант дінас и сідз водзӧ. Тайӧ тоже ті аддзанныд. Но и некымын уроклӧн конспект. Конспект, некымын урок, став уроксӧ, дерт, он вермы, но вот сёрни сӧвмӧдан урокъяслӧн конспектъяс эмӧсь и сідз водзӧ. Зэв дженьыдика электроннӧй небӧгъяс йылысь. Так, электроннӧй небӧгъяс. Тайӧ небӧгъясас лои пыртӧма содтӧд нагляднӧй дидактическӧй материал. Электроннӧй. Сідзкӧ, миян эм кабала, бумага, печатайтӧм небӧг, и дзик жӧ сійӧ электроннӧй, но сыысь кындзи, мый эм печатайтӧм небӧгас, миян эм содтӧд дидактическӧй материал, а мый? Кывъясысь вежӧртас гӧгӧрвоадан серпаса кывкуд, кывзӧм вылӧ текстъяс, кывзыны позьӧ, тестъяс, сійӧ жӧ тестъясыс, мый миян эм отсасян небӧгас, и лыддьӧм вылӧ содтӧд текстъяс, тайӧ только первой классын. То есть миян эм челядь, кодъяс локтӧны первой классас, лыддьысьны кужӧны, да? Налы мый кутасны, а шыпас велӧдігӧн, мый кутасны, а лыддьыны и всё. А сійӧ вермас электроннӧй небӧгысь босьтны кутшӧмкӧ текст акань йылысь, лыддяс, вермас сійӧ ас кежысь лыддьыны, вермас мам-батьыскӧд гортас и сідз водзӧ. То есть электроннӧй небӧгнас ми вермам пользуйтчыны уна ногӧн. Значит, миян эм кык вариант, кык версия. Онлайн версияӧн вӧдитчыны позьӧ интернет пыр. Интернет пыр. Интернеттӧгыс оз позь уджавны. И вот медым онлайн версияӧн пользуйтчыны, пожалуйста, гижыштӧй тайӧ пассӧ, сайтсӧ. Вот тайӧ сайтас ми пырам. Ми тіянлы казьтыштам, коді гижыштас, коді оз на, гашкӧ, пользуйтчы. Вот татчӧ ті пыранныд и верманныд пользуйтчыны тайӧ электроннӧй небӧгъяснас. Мӧд версия офлайн. Офлайн версияӧн позьӧ вӧдитчыны интернеттӧг. Ме уналысь юасялі, унакӧд сёрнита, велӧдысьяс шуӧны, ми пӧ офлайнӧн пользуйтчам, сэн интернетыс оз ков. Гашкӧ, кутшӧмкӧ сэтшӧм школасын кӧнкӧ и абу интернетыс. Тайӧ версияыс кокньыдджык, да, пользуйтчыны. Но и тшӧтш жӧ колӧ пырны сійӧ жӧ, вот тайӧ жӧ сайтас. И офлайн, и онлайнас ӧти сайтын. Тані ті вот видзӧдлӧй, пожалуйста, нет, тані водз на. Уліас, синныд кӧ тіян бура аддзӧ, уліас, то медся улас гижӧма автономная версия ЭФУ. Тыдалӧ тіян ӧчкыяс, что вот. Сэтчӧ ті личкыштанныд, электроннӧй версияас личкыштанныд и кнопка личкыштӧм бӧрти ті босьтанныд, рочӧн кӧ скачаем, да, скачаем. Босьтанныд аслыныд электроннӧй небӧгъяссӧ, позьӧ сразу ставсӧ. И босьтанныд ті компьютерӧ и, пожалуйста, сэсся пользуйтчӧй. Вот учительяс унджыкыс тадзи и вӧчӧны. Но эн вунӧдӧй, сэні эм инструкция. Сійӧ инструкциясӧ, ну, бура думайтӧмӧн ми сетім, и, пожалуйста, сійӧн ті пользуйтчӧй. Кӧсъя тіянлы корӧмъяс йылысь висьтавны. Вот электроннӧйӧн оз ков ёна вывті частӧ и дыр уджавны. Эм СанФин норма, и сійӧ норманас вот ті ӧні аддзанныд сайт вылысь корӧмъяс. Первой да мӧд классъясын СанФин серти позьӧ уджавны только 20 минута. 20 минута мыйла, мед видзны кагаыслысь дзоньвидзалунсӧ, синсӧ видзны. Коймӧд, нёльӧд классын уже 25 минута. Витӧд, квайтӧд классын 30 минута и сизимӧд, 11-ӧд классъясын 35 минута чӧж. Сідзкӧ, электроннӧй небӧгнас уджалігас колӧ быть вежлавны уджсӧ. Вот, шуам, 10–15 минута уджаланныд, сэсся мыйкӧ мӧдтор вӧчӧй, просто печатайтӧм небӧгысь вӧчӧй, ли гижан удж, либӧ мыйкӧ кывзыны, висьтавны и сідз водзӧ, сідз водзӧ. То есть кагаыслысь, пожалуйста, колӧ видзны и дзоньвидзалунсӧ. Так, и медбӧръя, мый ме кӧсъя висьтавны. Тані тестъяс. А, да, то тестъяс петкӧдлӧма. Так, тані серпаса кывкудтӧ. Вот челядь кывъяссӧ лӧз рӧмӧн то мыйкӧ керӧма, торйӧдӧма. Книгасьыс аддзинныд лӧз рӧма кыв, сэтчӧ ті личкыштінныд, и петас вот катша, катша, тшӧтш катша петіс, и сэні гижӧма рочӧн и комиӧн. Вот тайӧ серпаса кывкуд. Быд классын, первойсянь нёльӧд классӧдз. Так, вот татшӧм пас, шуйга вывсьыс аддзанныд пассӧ, татчӧ ті личкыштанныд, и тайӧ текстсӧ ті кыланныд, школа кывбур лыддьӧ, кывзӧны, это слушание, кывзӧм. Так, ну и вот тайӧ акань йывсьыд ме висьталі. Значит, первой классын эм условнӧй пасыс стопка книг, книга стопка. То боксьыс аддзанныд, да, ичӧтика тыдалӧ. Вот тайӧ стопка книга вылас ті личкыштанныд, и петас текст. Сэсся тайӧ текстсӧ кагаыс вермас лыддьыны, ли ӧтлаын лыддьӧны мам-батьыскӧд и сідз водзӧ. И вот менам лои мӧвп, и Евгений Викторовичкӧд вӧчим ӧти комиа-роча серпаса кывкуд, вот ме сійӧ тіянлы петкӧдла диск вылын, тайӧ дискӧн ми пользуйтчыны вермам, да? Картиннӧй комиа-роча кывкуд. Тайӧ кывкудас 18 тема серти сетӧма предметнӧй серпасъяс. Вот сідз жӧ, кыдзи ме тіянлы петкӧдлі катша кывсӧ, да, шуам, петас сійӧ кывйыс, сэсся рочӧн, комиӧн лыддясны, шуам, сьӧкыд кыв н шыпас велӧдігӧн ния, гашкӧ, кагаыд оз и тӧд ниясӧ, да, сійӧ личкыштас ния кыв вылас, петас ния мыйкӧыс и рочӧн лиственница. Причём вот учебникас кымынысь паныдасьлӧ сійӧ кывйыс, быдлаын сійӧ лӧз рӧма, сійӧ позьӧ бара жӧ видзӧдлыны, вунӧдыс кӧ. Ми первойсӧ кӧ ӧтчыд кывсӧ петкӧдлім, сэсся велӧдысьяс тайӧ ставсӧ вӧлі опробируйтӧма нёль школаын. И велӧдысьяс, кодъяс опробируйтісны, зэв ыджыд аттьӧ велӧдысьяслы, найӧ шуӧны, а сійӧ жӧ кывйыс пӧ кымынкӧ урок мысти паныдасьӧ, а налӧн пӧ вунӧма нин нияыс. Так вот, бара нин сэтчӧ личкыштны колӧ, кагаяслӧн кӧ вуныс, да? Вуныс, мый пӧ сэтшӧм ния пуыс, кутшӧм сійӧ. Но и сідз водзӧ. Вот. Тайӧ лоӧ электроннӧй, пока эз на, абу на сетӧма электроннӧй кӧсӧ, кыдз сійӧ шусьӧ. Кӧн миян тайӧ сетасны? Гриф. Гриф. Грифсӧ сетасны и позьӧ сэсся пользуйтчыны, босьтны электроннӧя. Вот. Торъя сведение, кутшӧмкӧ юӧртӧм лоӧ, кор позьӧ босьтны. Ну, а ме тай чайта, Татьяна Владимировна, рочьясыслы тоже позьӧ пользуйтчыны, да? Сійӧ жӧ. А мыйла оз? Мыйла оз. Позьӧ рочӧн и коми, коді роч челядь вунӧдісны, оз тӧдӧй сійӧ коми кывсӧ. Пожалуйста, позьӧ пользуйтчыны. Значит, тайӧ лоӧ электроннӧй. Но и медбӧр ме висьтала, ӧні вӧчам ми таблицаяс, ме талун провериті став таблицасӧ, 34 таблица, сійӧ тоже лоӧ электроннӧй. Коми кыв грамматикаысь, да. Мӧд, коймӧд, нёльӧд классъяслы, 34 таблица. Зэв мича вӧчӧмаӧсь, ну, мен кажитчис. Значит, ме материалсӧ сеті. Но и медбӧръя рабочӧй тетрадьяс, коми кывйысь тетрадьяс лоӧны. Значит, вӧчӧма нин мӧд класслы, коймӧд класслы, и таво ме кута уджавны нёльӧд класса челядьлы коми кывйысь тетрадьяс, тетрадь. Но сэні менам уна творческӧй уджъяс, творчество уджъяс. Та йылысь бӧрынджык кутам сёрнитны, кор тетрадьяссӧ миян уже нин йӧзӧдасны, позьӧ петкӧдлыны. А, к сожалению, ме только верма тайӧс на петкӧдлыны. Вот зэв дженьыдика, мыйта верми висьталі тіянлы, гашкӧ, сэсся юалӧмъяс лоӧны, кыдзкӧ ті верманныд. Зэв ыджыд аттьӧ Эльвира Ивановналы сёрниысь. Ме чайта, мый позьӧ ӧні буретш сразу и петкӧдлыны, отасьны миян реестрнымӧс, кодӧс Эльвира Ивановна петкӧдліс, шуис, мый тані позяс тані миянлы видзӧдлыны программаяснымӧс, да. Ме нин тайӧ восьті вкладкасӧ, коді миянлы колӧ, вот татчӧ пыранныд, Вот татчӧ, буретш, основные образовательные программы. Та пытшкын, вот ме додйӧ сюрас, но программаыс вывті уна, ме татчӧ тӧ гижи коми, поиск лички, и миян коми кывйысь, коми литератураысь став программаыс воссьӧ. Воссьӧ вордовскӧй документ, PDF документ, кодӧс ті верманныд аслыныд бара жӧ босьтны, скачайтны да и вӧдитчыны таӧн. Вот. Нӧшта кӧсъя шуны, Александр Михайлович, вот второй слайд, значит, тані ещӧ миян эм татшӧм программа, сайт, ӧні миян вӧчисны, тоже, гашкӧ, оз на ставныс тӧдны. Единое содержание общего образования. Татшӧм сайт, кытчӧ пуктӧма лои став программасӧ. Вот татчӧ кӧ ми пырам, тані миян эмӧсь уджалан программаяс. Уджалан программаяс ичӧт классъяслы и основное общее образование. То есть тані вот став программаяс мукӧд предметсьыс эм. Коми кывйысь тані, да, коми кывйысь тані программаыс миян пока абу. Та вылын ми уджалам, медым миян программаясным тшӧтш татчӧ пырисны. Талун, значит, сообщениеяс Контактын вӧліны татшӧм юалӧмъяс донъялан материалсӧ программаӧ пыртӧм могысь, критерии оценивания рочӧн кӧ. Ме кӧсъя шуны, мый ӧнія корӧмъяс серти, тайӧ вот выль корӧмъяс серти, структураыс программаыслӧн должен лоны татшӧм. Вот ті аддзанныд слайд вылысь, и тані ӧні контрольнӧй материал оз корны. Сы вӧсна ми асланым программаясӧ тшӧтш эгӧ пыртӧй, сы вӧсна мый миян мунӧ экспертиза первой республика тшупӧдын, сэсся федерация тшупӧдын. Сы вӧсна миянлы, дерт жӧ, колӧ кутчысьны став тайӧ, шуам, корӧмъясас, и артмис, мый ми программасӧ вӧчим стӧч сідзи, кыдзи колӧ. Но тані ме мый кӧсъя ещӧ петкӧдлыны, мый тані эм конструктор рабочих программ. Татчӧ кӧ ті пыранныд, и тані ті регистрируйтчанныд, ме вот чайті, мый ме татчӧ верма веськавны, ачым пыралі, и зэв лӧсьыда пыри, но ме чайта, мый ті ставныд, тіян та артмас, пыранныд, и тані кӧ вӧчны программасӧ, то конструкторыс ачыс вӧчӧ буретш сійӧ программаясысь, кодъяс сэні эмӧсь, рабочӧй программа. Шуам, миян рабочӧй программа сетӧма тшупӧд вылӧ, тшупӧд, значит, сійӧ миян уровень начального общего образования и уровень основного общего образования. А программасӧ вӧчӧ конкретнӧй класслы. То есть миян тані программа, шуам, 1-4, а ми вӧчам программа нёльӧд класслы. И ачыс конструкторыс программасьыс босьтіс сӧмын сійӧ, мый колӧ нёльӧд класслы. Рочӧн, программаыс рочӧн, сы вӧсна тайӧ зэв бур, и миян программаясным лоины рочӧсь, и тшӧтш, и колӧ шуны, мый миян программасӧ тшӧтш видлалӧма ФУМО-ын, потому что татчӧ буретш сэтшӧм программаяс сӧмын пырӧны, кодъяс видлалӧмаӧсь федерация тшупӧдын. Миян джын туйсӧ быттьӧкӧ мунӧма, но татчӧ абу на воӧма. Сы вӧсна ми ӧні буретш вот та вылын кӧсъям заводитны уджсӧ вӧчны, мед миян программа тшӧтш татчӧ веськалісны. Вот, тайӧ ӧтикӧ программа серти. Мӧдкӧ, Эльвира Ивановна вот петкӧдліс электроннӧй учебник серти, ёртъяс, эм кӧ тіян кӧсйӧм, позьӧ электроннӧй учебникъяс серти вӧчны торъя семинар. Но ме кӧсъя вот кывны, колӧ тайӧ тіянлы. Колӧ кӧ, пожалуйста, гижӧй, верманныд ӧні чатын гижны, верманныд миянлы почта пыр кутшӧмкӧ вӧзйӧмъяс ыстыны. Колӧ кӧ, ми окотапырысь быть мыйкӧ керам. Котыртам, петкӧдлам учебникыслысь пытшкӧссӧ, тані Эльвира Ивановна веркӧсаджык муніс, да? Ну, а тані позьӧ, да, кадыс этша, сы вӧсна позьӧ кӧсъям, эм кӧ кӧсъям, позьӧ петкӧдлыны. И ичӧт классъяслы, и шӧр классъяслы. Ну вот, кымынкӧ то вот нёль морт кӧсйысис нин. Гижӧны, мый да, колӧ, сы вӧсна ми вермам тайӧс котыртны кутшӧмкӧ кадӧ, регыдъя кадӧ. Вот. Бур. Ну, ме чайта, мый абу кӧ Эльвира Ивановна дорӧ юалӧмъясыс, то позьӧ вуджны мӧд юалӧм дорӧ. Эмӧсь кӧ, ёртъяс, сетӧй, гижӧй. Александр Михайлович, пока тогда. А, норма йывсьыс, донъялӧм йывсьыс вот юалісны. Программаыс абу донъялӧмыс, да? Да, критерии оценивания. Критерии оценивания. Ёртъясӧй, вот первой нёльӧд классъясас критерии оценивания вӧлі важ учебникад, да? Тані. А учебник, важ программа уджтасас. А мый, эз ӧд нинӧм вежсьы? Нинӧм эз вежсьы. Вот мый тані сетӧма, пожалуйста, пользуйтчӧй тайӧ важ программанас. Ну и переиздание, кор выльысь кутасны йӧзӧдны методика индӧдъяссӧ, да велӧдысьлы отсасян небӧгъяссӧ. Сэтчӧ быть ковмас, наверно, вот тайӧ донъялӧмъяссӧ и кыдзи юкӧн лоӧ. Мый кыдзи донъялам ми диктант, кыдзи сочинение, кыдзи изложение, сійӧс лоӧ сетӧма сэні. Но только куим во мысти только переизданиеыс лоӧ. Выльысь йӧзӧдны кутасны. Так, ну, а сэсся ставсӧ рочнас позьӧ аддзыны. Да, ставсӧ. Эльвира Ивановна. Водзӧ уджалам. Мӧд юалӧмыс миян, рочӧн кӧ шуны, функциональная грамотность, современный вызов образования. Ӧнія выль корӧм серти, выль стандартын миян пыртӧма лои татшӧм понятие, кыдз функциональная грамотность. И миянлы талунъя лунӧ, талунъя школа водзӧ сувтӧдӧма татшӧм мог быдтыны, сӧвмӧдны сэтшӧм велӧдчысьӧс, медым эськӧ сійӧ лои тырвыйӧ мортӧн, ас, кыдз шуласны, торъя личностьӧн, торъя мортӧн, коді ассьыс тӧдӧмлунъяссӧ, кужӧмлунъяссӧ, кодӧс босьтіс школаын, вермис пӧртны, вермис вӧдитчыны наӧн талун велӧдчигӧн, аскиа велӧдчигӧн, то есть аски сылы бара колӧ мӧд тшупӧдӧ вуджны велӧдчыны, и вообще ыджыд паськыд олӧмын, верстьӧ олӧмын. Вот, то есть сы вӧсна быд школаын должен лоны сетӧма сэтшӧм условие, мед эськӧ татшӧм грамотностьсӧ, функциональнӧй грамотностьсӧ кага пытшкас сӧвмӧдны. Ӧд миян збыльысь овлывлӧны сэтшӧм ситуацияяс, мый вайӧдны позьӧ гоз-мӧд пример, мый ми школаын роч кыв вылын либӧ коми кывйӧн велӧдам гижны, а гашкӧ колӧ и колӧ тайӧс вӧчны не сӧмын гашкӧ, мед кагаыс кужис тайӧ гижӧмнас вӧдитчыны. Вот сэтшӧм элементарнӧй пример. Муніс почта вылӧ, конверт оформитіс. Муніс заявление гижны, ӧні 14 арӧссянь позьӧ уджавны. Мед кужис сійӧ заявление гижны. Быд конкурсӧ пырӧдчигӧн ӧні корӧны согласие персональнӧй даннӧйяс йылысь. Мед кагаыс тайӧс тӧдіс, мед кагаыс тайӧс, но ог нин на ӧні кагаӧн кутӧй шуны, а велӧдчысьыс мед тӧдіс и кужис тайӧн вӧдитчынысӧ. Олӧмыс сэтшӧм, мый миянлы ӧні колӧ лоны збыльысь вылӧ грамотнӧй мортӧн. И весиг эм рочӧн сэтшӧм грамотность в вопросах здоровья, кыдз шуласны. И велӧдам кӧ ми тема, вот шуам, миян государственнӧй коми кывйын эм учебникас материал, дзоньвидзалун тема ми видлалам. И ми ог просто кывъяссӧ велӧдӧй, сёрнитны велӧдӧй, но и велӧдам такӧд тшӧтш, кыдзи пасьтасьны, шуам, по погоде, погода серти мед кагаыс кужис пасьтасьны. А то миян ведь тшӧкыда овлӧ сідзи, мый миян челядь оз тӧдны, оз кужны. И ме, наверное, ог пов и шуа та йылысь, мый ме кыдз мам, да, паныдась велӧдам, а быд лун. И сы вӧсна, гашкӧ, колӧ вот татшӧм торъяссӧ велӧдны. И татшӧм уджыс миян мунӧ сӧмын республика тшупӧдын, да, а тшӧтш должен мунны и водзӧ. То есть аддзанныд тайӧ слайд вывсьыс, мый миян уджыс мунӧ республика тшупӧдын, муниципальнӧй тшупӧдын и лэччӧ школаӧдз. Вот, значит, вот тані что ми, быд муниципальнӧй тшупӧдын и быд велӧдчысь, тайӧ нин ті. Водзӧ. Сёрмӧ, да? Мый колӧ шуны, мый миян нин институтын дасьтӧма курсъяс та серти, позьӧ гижӧдчыны, позьӧ локны, позьӧ кывзыны курсъяс, семинаръяс, вебинаръяс. Сетасны методика отсӧг тайӧ уджсӧ нуӧдӧм могысь. Гашкӧ, тіян нин эм кутшӧмкӧ уджъяс, найӧс позьӧ ыстыны, позьӧ сетны видлавны, йӧзӧдны, то есть, кыдз шуласны, чукӧртны кутшӧмкӧ опыт, вынсьӧдны и паськӧдны тайӧ уджсӧ водзӧ республика пасьта. Уджыс тайӧ ёнджыкасӧ мунӧ кыкъямысӧд-ӧкмысӧд класса велӧдчысьяскӧд, и кыдзи корӧны федерация тшупӧдын, тайӧ уджсӧ нуӧдны не сӧмын урокъяс дырйи, но и внеурочнӧй уджын, и весиг содтӧд тӧдӧмлунъяс сетӧмын, то есть дополнительнӧй образование, кружокъяс дырйи. Так, по-моему, это... Саша, как, Александр, мне как-то это не получается. Перелистнуть. Ага. А, там другое. Вот татысь ті верманныд аддзыны, кутшӧм нин миян семинаръяс эмӧсь. Котыртӧма, нуӧдӧны. Нет, клавиатура не работает. Так, сейчас. Тайӧ тоже ме тіянлы сы могысь и петкӧдла, то есть мый нин миян институтын эм, мед ті тӧдінныд. Миян институтлӧн шӧр страница вылас эм со вот татшӧм пас, аддзанныд, да? Татшӧм пасас кӧ пырны, то сэтысь ті бара жӧ тайӧ функциональнӧй грамотность серти кутшӧмкӧ асьныд материал верманныд аддзыны. Тайӧ ме дженьыдика просто петкӧдла, мый эмӧсь нин весиг сайтъяс, сайтъясын эм нин банк заданий, то есть та вылын уджсӧ колӧ нуӧдны. И коми кыв велӧдысьяслы таысь вешйыны, дерт, оз позь. И вот кутам мӧвпавны, кутшӧм ногӧн и миянлы пырӧдчыны тайӧ ыджыд уджас. Функциональнӧй грамотность серти дженьыдика менам ставыс, ме ӧні кӧсъя сетны Светлана Михайловналы кывсӧ. Эм сідз шусяна формирование читательской грамотности, и Светлана Михайловна талун миянлы та йылысь дженьыдика висьталас. Ну вот, функциональнӧй грамотность йылысь кӧ сёрнитны, ми нин гимназияын курсъяс прӧйдитім, тестъяс нин лӧсьӧдім, вӧчалім, да. Сёрнитны кӧ, ме вуджӧда, да, читательскӧй грамотностьсӧ лыддьысян, да, компетенция. Юрӧ сразу воис мӧвп. Кор магазинӧ пырам, ӧдзӧсас ӧшалӧ пас, шуам, воссьӧ асланьыд. И вермам казявны, ӧтияс восьтӧны сідзи ӧдзӧссӧ, кыдзи колӧ, пырӧны. Мӧдъяс аддзӧны пассӧ, быттьӧкӧ и лыддьӧны, но восьтӧны сідзи, кыдзи кӧсйӧны. Да? То есть кыдзи воссяс ӧдзӧсыс, сідзи и пырасны ӧдзӧсӧдыс. Тайӧ быттьӧкӧ олӧмысь ыджыд верстьӧ йӧзлы или лӧсялана. Пасъяс оз кужӧ. Да. Эм гижӧдыс, но гижӧдсӧ и аддзам, гижӧдсӧ и лыддям, но гижӧдсӧ мылякӧ ог гӧгӧрвоӧй, быттьӧкӧ. Татшӧм жӧ миян челядьнымкӧд, велӧдчысьяскӧд артмӧ. Лыддьӧны задание, заданиеыс гӧгӧрвоана, роч ли коми кыв вылын, но помӧдз заданиесӧ гӧгӧрвотӧм лоӧ, да, то есть оз вӧчны сідзи, мый коланаӧн вӧчнысӧ. И ме чайтӧм серти, вот тайӧ читательскӧй, да, лыддьысян компетенцияыс миян челядьлы коланаӧн, бара жӧ Татьяна Владимировна шуис, медым олӧмӧ пырӧдчыны, да, медым олӧмӧ ассьыныс тӧдӧмлунъяссӧ пыртны. И читательскӧй грамотность, да, лыддьысян грамотность, ичӧтсянь, ми тіянкӧд велӧдчам, да, ичӧтсянь лыддьысьны, сэсся гӧгӧрвоны, сэсся асьным нин гижны бура, сэсся нин мӧвпавны пыдіа гижӧд вылас. И, дерт жӧ, рочӧн кӧ сёрнитны, да, мый ме тіян висьталі, читательская грамотность — способность человека понимать, использовать, оценивать текст, размышлять о них, заниматься чтением для того, чтобы достигать своих целей, расширять свои знания и возможности, участвовать в социальной жизни. Текст овлӧ уна пӧлӧс, и теория кӧ, та лыддьысян компетенцияяс кӧ видзӧдлыны, то торйӧдӧны ӧні сплошной текст терминӧн, да, висьтала, и несплошной текст. И сплошнӧйыс да, шуам, художественная литература, пример, не сплошнӧйыс, вот мый ме петкӧдлі, да, тайӧ вот татшӧм графическӧй рисунок ӧдзӧсын, например, ӧшалысь. Урокъяс вылын ми, коми велӧдысьяс, литература велӧдысьяс, дерт жӧ, велӧдам челядьӧс лыддьыны, корсьны вочакыв, сэсся видлалам текстсӧ, анализируйтам, гӧгӧрвоӧдам текстсӧ, донъялам, а сэсся нин ас сійӧ текст подув вылас вермам лӧсьӧдны ассьыным текст, да, ассьыным гижӧм. Тайӧ, шуам, читательскӧй грамотностьсӧ, да, отсалӧны сӧвмӧдны челядь пытшкас педагогическӧй технология, шуам, технология развития критического мышления. Сы пытшкын уна приём. Ме чайтӧм серти, ті быдӧн тӧданныд тайӧ приёмсӧ, но, шуам, ме торйӧн ог мӧд технология развития критического мышления вылын сувтны, но юрӧ мый пырис, да, кутшӧм удж ме нуӧда ыджыд челядькӧд, да, верстьӧ челядькӧд, ме 10–11-ӧд класс велӧда. Налы ёна кажитчӧ татшӧм форма, кыдзи дебаты. И Геннадий Юшковлӧн гижӧдъясыс отсалӧны меным таын, медым челядьыс вермисны сёрнитны, лыддьыны текст, гӧгӧрвоны, аддзыны сэтысь аргументъяс и сёрнитны ӧта-мӧдкӧд, дебатируйтны. Ӧти тема, шуам, висар положительнӧй герой. Вот та вылын найӧ ёна любитӧны, радейтӧны сёрнитны. Водзӧ кутшӧм удж позьӧ нуӧдны челядькӧд, кодыр ми лыддям «Алӧй лента» роман Юхнинлысь, то челядьыслӧн пыр гижӧд помас чужӧ мӧвп, юасьӧны найӧ, а мый водзӧ лоӧ Катякӧд. Дерт жӧ, тайӧ сетӧ позянлун миян велӧдысьяслы сетны челядьлы асшӧр удж, думыштны, а мый лоӧ, гӧгӧрвоан, а мый водзӧ огӧ сетӧй гижӧдсӧ лыддьыны Юхниныслысь. И мед асьныс мӧвпалыштӧны, а кыдз бы эськӧ кӧсйисны найӧ. Лыддям ми челядькӧд Анна Неркагилысь, ненецкӧй гижысьлысь, «Анико из рода Ного» гижӧд. И бара жӧ челядьыслӧн чужӧ мӧвп гижӧд помас, а локтас-ӧ Анико бӧр тундраӧ. Та понда вот ӧнія современность думыштны. Продолжение, да, водзӧ мунӧмыс. Либӧ думыштны гижӧд подув вылас мыйкӧ выльтор, сійӧ, мый окота налы сёрнитны. Ӧні современнӧй термин фанфик. Тайӧ, кыдз бы, миян челядь тӧдӧны та йылысь, ми, верстьӧ йӧз, та йылысь ёна огӧ тӧдӧй. Гӧгӧрвоана, мый тайӧ фанфикыс, эм и шыбӧлитӧмъяс тайӧ термин пытшкӧсас, да, тайӧ гижӧд пытшкӧсас. Но босьтны кӧ фанфиксӧ, то, шуам, позьӧ пыр нин челядьлы сетны думыштны сійӧ жӧ, мый бы эськӧ кӧсйисны, кыдзи эськӧ оліс водзӧ Илья да Вера, да, кутшӧм бы, либӧ босьтны любӧй геройӧс, сійӧ жӧ Висарӧс, кыдзи бы эськӧ сійӧ водзӧ оліс сиктын. То есть тайӧ позянлуныс челядьлӧн эм. И тайӧ, ме серти, дерт жӧ, сӧвмӧдӧ налысь та лыддьысян компетенциясӧ. Ме пыр нин, ну, верстьӧ челядьыдлы, да, сета мӧвпавны. Меным ёна кажитчӧ, кодыр найӧ мӧвпалӧны гижысьяслӧн шуӧм вылын. Вот пример юрӧ пырис Пётр Столповский, роч гижысь, ну, Коми муын гижысь, роч гижысь. Сылӧн эм сэтшӧм мӧвп: литература — инструмент человека думающего. Меным ёна кажитчӧ сылӧн мӧвпыс, и ме пыр жӧ сета кӧть и коми челядьлы, кӧть и роч челядьлы та вылын мӧвпавны. Вот урокъяс вылын сёрниыс ичӧтика ме пасйышті. Миян содтӧд тӧдӧмлун босьтам ми гуманитарнӧй отделение вылын гимназияын. И ме кӧсъя шуны, мый эм курсъяс, да, эм урокъяс, эм учебнӧй занятиеяс, кӧні быдпӧрйӧ ми тайӧ читательскӧй грамотностьсӧ, да, сӧвмӧдам челядьыслы. Ме пасйышта сӧмын ӧткымын. Шуам, «Ключи к тайнам Клио». Тайӧ историякӧд йитчӧм курс, кодӧс нуӧдӧ историк, но тані курс вылас найӧ велӧдчӧны уджавны историческӧй источникӧн. Кыдзи, шуам, казьтылӧм либӧ дневник Екатерина Великаялӧн вермас отсавны челядьлы гӧгӧрвоны, да, тайӧ мортсӧ, гӧгӧрвоны эпохасӧ и вӧчны кутшӧмкӧ кывкӧртӧдъяс. Межкультурный анализ зарубежной литературы. Бара жӧ миян тані челядь анализируйтӧны английскӧй, немецкӧй авторъясӧс. Да, суйӧр сайса авторъясӧс. Интерпретация художественного текста коми. Коми текстъяс Раиса Ивановна пыр на миян челядькӧд уджалӧ, и челядь окотапырысь видлалӧны коми текст. Быдпӧрйӧ ме нуӧда коми литература, но содтӧд Раиса Ивановна нӧшта на сувтлӧ ӧткымын гижӧдъяс вылын и видлалӧ накӧд найӧс. Фольклор коми. Тані видлалӧны челядь фольклорнӧй текстъяс, велӧдчӧны фольклорнӧй текстӧн вӧдитчыны, аслыспӧлӧслунсӧ аддзыны. Традиционная культура коми народа, дерт жӧ, тані ичӧт челядь, кӧкъямысӧд класс. Миян видлалӧны мойдъяс, анализируйтӧны мойдъяс. Бара текстӧн уджалӧм, бара гӧгӧрвоӧдӧм, бара вӧчӧм аслыспӧлӧс ассьыныс удж. Лидия Яковлевна миян нуӧдӧ лингвокультурология боксянь серпаса текстъяс видлалӧм курс. И тані Лидия Яковлевна велӧдӧ миян гимназистъясын художество сикаса текстлысь кывсӧ ас культуракӧд йитӧдын видлавны, да, гумлавны сэтысь аслыспӧлӧслунсӧ, текст пытшкӧсысь кывсӧ и кыв пытшкӧсысь вежӧртассӧ. И ме кӧсъя шуны, мый вылыс вот сійӧ тшупӧдыс лыддьысян, да, компетенцияын лоӧ ас гижӧд вӧчӧм. И ме кӧсъя шуны, мый быд курс, практически быд курс, ме веськыда петкӧдла, либӧ исследовательскӧй удж, кӧн ми бара жӧ видлалам художество текстъяс, ми видлалам архивнӧй источникъяс, бара жӧ петӧ асшӧр гижӧдӧ, челядьлӧн асшӧр гижӧдӧ. Много, тані уна тор тіянлы колӧ висьтавны исследовательскӧй уджъяс челядьлӧн чукӧртӧма. Тані синмад видзӧдлы кывбуръяс, гижӧдъяс, да, проза гижӧдъяс. «Видеть сердцем» тайӧ проектыс миян Национальнӧй галереяӧ челядь ветлӧны, анализируйтӧны художникъяслысь серпасъяс. Бара жӧ гижӧны ассьыныс эссеяс. Но и дерт жӧ колӧ пасйыны, мый миян челядь лэдзӧны «Гора дзоль» альманах, и тані налӧн бара жӧ асшӧр гижӧдъяс. И ме чайтӧм серти, быд школаын позьӧ тайӧс вӧчны, и ме чайтӧм серти, ті вӧчанныд, уджаланныд асшӧр текстъяс вылын, и тайӧ асшӧрлуныс петӧ художество гижӧд видлалӧм подув вылын. Вот татшӧм налӧн. Ичӧтика кӧ сёрнитны. Эмӧсь юалӧмъяс, Светлана Михайловна дорӧ? Позьӧ ме ичӧтика сувтышта? Давайте. Кыкнан тема серти со. Так, зэв интереснӧй висьталӧмъяс вӧліны. Вот тані ёнджыкасӧ сёрнитіс Светлана Михайловна, мый читательская грамотность, бура лыддьысьны велӧдӧмыс, гӧгӧрвоӧмыс, да, уже школа помалігӧн. Да. А вот тайӧ уджыс заводитчӧ ичӧт челядьсянь, ичӧт классянь. Вот лыддьысьны велӧдчӧмыс мыйсянь тасянь заводитчӧ? Вот правильно, челядьыс оз кужны уджсӧ вӧчны сы вӧсна, мый оз тӧдӧй, мый колӧ вӧчнысӧ. Вот мӧд класса, шуам, учебник босьтім, да? Небӧг, велӧдчан небӧг. И первой уджсӧ кор кутасны вӧчны. Челядь, видзӧдлӧй, пожалуйста, мый тайӧ небӧгас ті аддзанныд, мый сетӧма. Вот челядь видзӧдӧны. Первой лист бокас гижӧма, кутшӧм тӧдӧмлун да кутшӧм кужӧмлун колӧ сӧвмӧдны тайӧ темасӧ велӧдігӧн. Мыйла тайӧ колӧ? Вот ме тіянлы тайӧ висьтала, тайӧ функциональнӧй грамотность, тайӧ лыддьысьны велӧдчыны, да ведь? Да. Вот, челядь, видзӧдлӧй, тайӧ темасьыс миян 5 ли 6 час сетӧма. Вот тайӧ урокъяс вылас миянлы колӧ кужны, миянлы колӧ тӧдны. Тайӧс ӧні тӧдӧны челядь. Сэсся ми тайӧ ставсӧ кыдз бы сёркнялім, ас вылын босьтім юр вежӧ да памятьӧ. Водзӧ кутам уджавны. Миянлы учебник сетӧ татшӧм удж. Мый первой миянлы колӧ вӧчны? Миянлы колӧ лыддьыны уджсӧ. Кутшӧм нӧ юалӧм, кутшӧм удж сетӧма? Лыддьы текстсӧ. Да? Вай тайӧ уджсӧ вӧчам, текстсӧ лыддисны. Сэсся мый миянлы водзӧ колӧ вӧчны? То есть челядьсӧ колӧ велӧдны уджавны тайӧ текстнас. Уджъяссӧ вӧчны. Либӧ мед ставсӧ сразу лыддясны да колӧ юавны: челядь, ставыс-ӧ тіянлы лои гӧгӧрвоана, мый миянлы колӧ вӧчны текстсӧ лыддьӧм бӧрын? Юрнимыс эм абу текстыслӧн? Абу. Мый колӧ вӧчны? Юрнимавны. А водзӧ? И сідз водзӧ. То есть ми долженӧсь челядьсӧ велӧдны уджавны, медым найӧ кужисны лыддьысьнысӧ да скӧжысь сетны уджсӧ. Так. И ме ещӧ кӧсъя вот мый йылысь висьтавны. Вот учебникас миян эм художество гижӧдъяс, а эм ещӧ определениеяс. Определение. Мӧд ногӧн сійӧ шусьӧ наука текст. Вот сійӧ рамкаӧ босьтӧма, рамкаӧ босьтӧма, торъя рӧмӧн сразу торйӧдчӧ. Тайӧ, челядь, наука гижӧд. И вот тайӧ наука гижӧдсӧ мыйла миянлы колӧ? Вот, пожалуйста, функциональная грамотность. Мед ми вермим, ми бура тӧдім, эг вӧчӧй ошибкаяс, тайӧ орфография правила, да, наука гижӧд. И ми мича ошибкатӧг гижим. И сэсся бара жӧ мӧдӧд, коймӧд классад позьӧ неправильнӧй текстъяс гижны, кӧні гижӧма письмӧ да сымында ошибка вӧчӧма. Мый нӧ кутім лыддьыны, или точкаясыс абу, кокниӧ лыддьыны вӧлі текстсӧ, зэв сьӧкыд, а мыйла нӧ, кунта пасъясыс абу. Вот, то есть миянлы колӧ уна сикас, вот тайӧ шусьӧ технология, уджъяс нуӧдны, мед челядьыд гӧгӧрвоисны, мыйла колӧ кунтаыдса пасъясыс, мыйла колӧ уна пӧлӧс пасъяс, мыйла колӧ сувтыштлыны, мед мӧвпыштны, мыйла колӧ вочавидзны ён вылас, а мыйла тайӧ текстсӧ сетӧма, шуам, Юшковыс, мый ми должен вочавидзны, а кутшӧм уджъяс ми вермам текст дорас сетны, и сідз водзӧ, и сідз водзӧ, и сідз водзӧ. Вот тадзи ми кутам тайӧ функциональная грамотность да читательская компетенциясӧ и сӧвмӧдны, да? То есть ме кӧсъя висьтавны, мый тайӧ, но содтышты, прӧста кора, мый тайӧ нуӧдсьӧ первой классянь. Первой только на велӧдам лыддьысьнысӧ, а ми нин шуам, мыйла миянлы колӧ лыддьысьнысӧ, мый тэ тӧдмалін гортад лыддин да. Вот висьтав, шуам, сійӧ лыддьысьысь кагаыс нин, висьтав, мый тэ лыддин, ставыслы окота лоӧ лыддьысьны. Вот еджыд колӧ лыддьысьны велӧдчыны, медым сійӧ ас кежысь лыддьыны интереснӧй книгаяс и сідз водзӧ, сідз водзӧ. Вот. Так что колӧ уджавны, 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 тайӧ ставыс миян велӧдысьяслӧн уджыс. Да, Эльвира Ивановна, содтӧмысь Светлана Михайловна кӧсйӧ шыӧдчыны велӧдысьяс дорӧ. Бара кӧсъя шыӧдчыны, водзӧ, раз кодыр волі, шыӧдчи «Чужан му дінӧ ӧзйысь муслун» конкурс серти. 20 удж воис. Чайта, этша. Ёна этша. И дерт жӧ, февраль помӧдз миян эм. Нюжалас на. Да, абу эм кадыс на, пырӧдчӧй, кора велӧдысьясӧс, мыйся, уськоломсаяс мыйкӧ, быттьӧкӧ эз кывны, ог тӧд, сэсся эг эськӧ видзӧдлы, но виччыси быттьӧкӧ Помӧсдінысь уджъяс тоже эз на шыӧдчыны миян дорӧ. Чайта, мый лӧсьӧдам. Кадыс эм на. Да, кадыд эм на. Эльвира Ивановна, нӧшта вот юалӧм вӧлі, коми кыв велӧдӧм вылӧ сетсьӧ сӧмын 2 час. А Английскӧй кыв вылӧ тшӧтш 2 час. Юалӧны, мыйла. Кыдзи? Но уджтасын 3 час нин миянлы эз министерство да урчитӧма, сійӧ, наверно, ёртъясӧй, асьныс директорыс или районыс тадзи кӧ решитіс. Меным кыдз авторлы, небӧг лӧсьӧдысьлы шуисны 3 час, 3 час вылӧ планирование вӧчи, но кодлӧн 2 час ковмас чинтавны, сійӧ зэв уна час ковмас чинтыны, сідз ӧд. Да, зэв уна час. Ог тӧд, код тайӧ распоряжение, кутшӧм район? Кутшӧм районын тайӧ? Татьяна Паршукова гижӧ. Татьяна Паршукова. Да, а мӧд юалӧм кузя сійӧ ставсӧ ӧтув помланьӧсджык ми кутам сёрнитны. Водзӧ. Ӧні ме кӧсъя Конечно, тайӧ миян республика тшупӧда олимпиада. Олимпиадаыс ӧні мунӧ. Тайӧ вежоннас миян эштӧ муниципальнӧй тшупӧда, нет, талун пятница, мӧд вежоннас ми эштӧдам муниципальнӧй олимпиада. Аддзанныд татысь срокъяс, кор миян мунӧ, кутшӧм предметысь, кутшӧм ногӧн гижсьӧ. Ме чайта да, мый ставыс тайӧ коми кыв велӧдысьяслы тӧдса. И март 3-ӧд, 4-ӧд лунъясӧ ми тіянӧс кутам виччысьны татчӧ. 28-ӧд февральӧдз быть колӧ ыстыны кывкӧртӧдъяс муниципальнӧй там. И 3-ӧд, 4-ӧд мартӧ ми тіянӧс кутам виччысьны тані, гижны уже нин республиканскӧй тшупӧд, республиканскӧй олимпиада. Тані тоже дженьыдика тыдалӧ, кутшӧм ногӧн миян мунӧ. Кывйысь тайӧ миян гижӧда удж лоас, фольклор, краеведение да литератураысь миян лоӧ сідз шусяна исследовательскӧй проектъяс дорйӧм, а коми литератураысь кутасны гижны челядь сочинение. Тайӧ формаыс миян эз вежсьы, воысь во ми пока колям татшӧм ногӧн. Эм кӧ кутшӧмкӧ вӧзйӧм олимпиада серти, ми, дерт жӧ, тоже окотапырысь тіянӧс кывзам. То есть век кора, мед эм кӧ тіян кутшӧмкӧ кӧсйӧм, вӧзйӧм, век миянлы гижӧй, шыӧдчӧй, колӧ, кыдз шуласны, ассьыныд кӧсйӧмъяснытӧ висьтавны, мед тіянӧс кылісны, а ми тані нин сэсся кутам видлавны. Ӧні мунӧ конкурс, конкурсыс заводитчис нин мӧдӧд — сизимӧд класса велӧдчысьяслы. Тайӧ бара жӧ конкурсыс миян быд вося оліс-выліс мойд. Ӧні мунӧ регистрация и виччысям тіянсянь бара на уджъяс. Кольӧм во конкурсӧ унаӧн пырӧдчисны. Лоӧ куим номинация, куим группа: мӧдӧд — коймӧд классъяс, нёльӧд — витӧд да квайтӧд — сизимӧд классъяслы. Номинация юкӧма, конкурсыс заочнӧя мунӧ, ті школаад конкурссӧ нуӧданныд, мойдсӧ снимайтанныд, ролик кодь, видеоролик, и миянлы ыстанныд. Водзӧ конкурс творческих работ. Тайӧ тоже миян быд вося конкурс, нимыс тоже тіянлы тӧдса, но таво миян быд во кӧ вӧлі сӧмын для педагогов, велӧдысьяслы, таво миян тайӧ лоис нӧшта и велӧдчысьяслы. То есть миян конкурс пытшкас лоас нӧшта номинация челядьлы. Ставыс кӧ лоӧ бур, гожӧмнас ми тіянлы мӧдӧдам положение, мед ті нин верминныд вӧлі унджык кад дасьтысьны и арнас ыставны миянлы уджъяснытӧ. Кольӧм во вӧлі вӧчӧмаӧсь тадзи, и велӧдысьяс миянӧс таысь ошкисны, кадыс пӧ вӧлі тырмымӧн. Нӧшта ӧти конкурс тоже быд вося, тайӧ миян лыддьысьысьяслӧн конкурс. Таво конкурссӧ сиам Лебедевлы, Михаил Лебедевлы да Серафим Поповлы. Налӧн таво гӧгрӧс пасъяс. Гашкӧ, тіянлы тайӧ информацияыс, ме чайта, мый колӧ, мед ті верминныд нуӧдны район тшупӧдын аслыныд тоже ассьыныд конкурс, и медбуръяссӧ тӧдчӧда ыстыны республика тшупӧда конкурсӧ. Но и велӧдысьяслы. Велӧдысьяслы, дерт жӧ, миян лоас бара таво котыртӧма конкурс «Коми велӧдысь». Положениеыс ӧні миян министерствоын, приказ виччысям талун аски, выльлунӧ. Кыдз сӧмын приказ лоас, ми мӧдӧдам тіянлы юӧртана письмӧ. Но проектын вӧлі гижӧма буретш вот тайӧ срокъяссӧ. Ме чайта да, мый срокъяс миян оз вежсьыны. Аддзанныд, очный этап, тайӧ миян лоас таво 12-14 апреля. Бара вермасны пырӧдчыны и велӧдысьяс, коми кыв велӧдысьяс, и садйын уджалысьяс, тоже коми кыв код велӧдӧ. Вот, значит, тайӧ конкурс йылысь. Экзамен. Кутісны воны звонокъяс. Воӧ экзаменационнӧй кад, тулыс, гожӧм локтас, бара воас экзамен кад. Кык во миян экзаменыс вӧв. 20-ӧд воын ситуация сэтшӧм вӧлі, мый экзамен миян коми кывйысь эз вӧв. Таво миянлы РИЦОКО шуис, мый экзамен лоӧ. Расписаниесӧ ӧні видлалӧны, вынсьӧдасны, кыдз сӧмын вынсьӧдасны, буретш вот тайӧ вкладкаас миян приказсӧ лоӧ пуктӧма. Ті верманныд видзӧдлыны. Порядок йывсьыс приказыс тшӧтш ӧні дасьтӧны, тоже кырымалӧм бӧрся ми тіян удачӧ тоже пуктам. Лоас выль приказ, но приказас пытшкӧсас ёна нинӧм оз вежсьы. Таво вылӧ ми шуим, мый экзамен форма и чужан коми кывйысь, и государственнӧй коми кывйысь, коми литератураысь, ми ставсӧ колям воддза мозыс. Мый вӧлі миян водзті, 18-ӧд, 19-ӧд, 17-ӧд воясын, ставыс на пока коляс таво сідзи. Мӧд во вылӧ, ме чайта да, мый ми кутам видлавны, вежыштны формасӧ. Сы вӧсна мый таво кадыс ёна нин этша, РИЦОКО сӧмын неважӧн гижис, а кадыс матыстчӧ, а тіянлы колӧ дасьтысьны. Сы вӧсна ми шуим, мый таво ми вежны ог кутӧй, вежам водзӧ. Эм кӧ тіян татшӧм кӧсйӧм, и ми асьным чайтам, мый колӧ мыйсюрӧ вежыштны, кутам вежны мӧд во. Водзӧ, вот ме аддза, Маргарита Васильевна гижӧ, мый, гашкӧ пӧ, колӧ торъя семинарын текст вылын уджалӧм йылысь сёрнитны да мед пыдісяньджык. Маргарита Васильевна, ми кылім тіянӧс, пасъям, и ме чайта да, мый позьӧ миянлы котыртны ичӧтик семинар, мед, шуам, куш тайӧ юалӧмсӧ мыйкӧ керны да. Тайӧ кӧ на пасъяс протоколӧ и ошсӧ вӧчам. А водзӧ. Водзӧ миян, тӧданныд, мый эм ыджыд акция, тайӧ «Ӧтувъя коми диктант». «Ӧтувъя коми диктант» йылысь кӧсъя шуны вот мый. Таво миян диктантсӧ кутасны гижны вежон чӧж. Площадка Сыктывкарын гижӧм вылӧ оз ло, сы вӧсна мый ситуацияыс тоже тӧдса тіянлы. И диктантсӧ таво кутасны гижны дистанционнӧя, видеозапись пыр. Видеозаписьыс воссяс февраль 21-ӧд лунӧ 3 часын. 3 часын, да, 12 часын, 12 чассянь и лоӧ восьса февраль 28-ӧд лунӧдз. Текстыс лоӧ босьтӧма Владимир Тиминлысь, сы вӧсна мый Владимир Тиминлӧн таво тшӧтш миян гӧгрӧс пас. И аддзанныд вот тайӧ ресурсъяссӧ, да, то есть кӧні миян лоӧ пуктӧма став тайӧ материалсӧ, кӧні лоӧ пуктӧма видеозаписьсӧ, Владимир Тимин йылысь презентация, бланк и сідз водзӧ, инструкция, кутшӧм ногӧн ставсӧ тайӧс вӧчны, гижны, ыстыны. Ставыс тайӧ лоӧ вот тайӧ куим ресурс вылас, ті аддзанныд. Ме кӧсъя шыӧдчыны коми кыв велӧдысьяс дорӧ со мый боксянь. Тіян эм дзонь вежон, и окота бы эськӧ, мед ті асланыд школаясын котыртінныд тайӧ уджсӧ, гижинныд челядькӧд, велӧдысьяскӧд, сиктса йӧзкӧд, гашкӧ, коді кӧсъяс тайӧ диктантсӧ. И видлавны, бур эськӧ вӧлі видлаланныд кӧ тайӧ уджъяссӧ, и ыстанныд миянлы ӧтувъя кыдз информация, уна морт гижис, кодъяс гижисны, коді видлаліс, кутшӧм школа, кутшӧм район, став тайӧ информациясӧ пасйӧм бӧрын миянлы гижны. Велӧдысьлы таысь лоӧ, дерт, аттьӧалана кыв, кыдз котыртысьлы, а кыдз экспертлы ми тшӧтш сетам сертификат. Ме чайта, мый тайӧ тіянлы тоже колана тор, колана бумага, кабала, аттестация кежланыд. И став видлалӧм уджыслысь материалсӧ позьӧ ыстыны вот со тайӧ электроннӧй почта вылас, тоже ті аддзанныд. Но позянлуныс кӧ абу, гашкӧ, кодкӧ кӧсйӧ ачыс гижны, не мунны школаӧ, не мунны библиотекаӧ, и кӧсйӧ гижны гортас, но сэтшӧмъясыслы ми тшӧтш сетам позянлун вӧчны, сканируйтны ассьыныд уджнытӧ и тайӧ жӧ почта вылас миянлы ыстыны. Гортад на ещё кытчӧ. Гортад позьӧ видеозапись включитны и кывзыны. То есть мед вӧлі ӧтувъя условие, позьӧ видеозапись. Велӧдысьяслы ми сетам позянлун и асьныдлы лыддьыны. Текстыс лоӧ ыстӧма, кӧсъянныд, челядь велалӧмаӧсь тіян гӧлӧс дорӧ, тіян лыддьӧм дорӧ, верманныд лыддьыны асьныд, велӧдысьяс. То есть тайӧ абу мыйкӧ, кутшӧм рочӧн табу запретитӧма, позяна тор тайӧ. Вот. И лоасны кӧ диктант серти юалӧмъяс, позьӧ шыӧдчыны либӧ миян дорӧ, либӧ Марина Серафимовна дорӧ. Марина Серафимовна таво миян котыртӧ тайӧ ыджыд уджсӧ. Тайӧ диктант серти. Ну и нӧшта ӧти менам юалӧм, тайӧ сідз шусяна разное, то есть уна тор йылысь нӧшта ичӧтика, дженьыдика. Ӧти-кӧ, миян кӧсъям апрель тӧлысьын нуӧдны семинар, круглӧй гӧгрӧс пызан конференция кодь, нимсӧ ті аддзанныд: «Помощь образовательному процессу: библиотека и школа. Точки соприкосновения». Национальнӧй библиотека миян дорӧ петіс татшӧм корӧмӧн, корӧ ӧтув нуӧдны тайӧ мероприятиесӧ, мед эськӧ татчӧ пырисны тшӧтш и велӧдысьяс. Вот, и ме ӧні кӧсъя тіянлы, наверное, сетны, шуам, сэтшӧм нырвизьяссӧ. То есть, гашкӧ нин эм тіян, кыдзи шуны, эм сёрнитны кӧсйысьяс, кодкӧ кӧсйӧ пырӧдчыны тайӧ уджас, бара жӧ выступление ради, кыдзи ассьыныд опытнытӧ петкӧдлӧм могысь кыдз велӧдысьяслы. И кутшӧм нырвизьяс позьӧ восьтны тані. Кыдзи мунӧ тіян библиотекаыскӧд уджыс, мый оз тырмы тіянлы библиотекаын, кутшӧм содтӧд отсӧг колӧ библиотекасянь, кыдзи уджалӧ сиктса библиотекаыс школаса библиотекакӧд, и, гашкӧ, кутшӧмкӧ асланыд нӧшта нырвизьяс лоасны. Вот эм кӧ та серти сёрнитны кӧсйысьяс, миянлы гижӧй, ми тіянӧс кутам пыртны. Абу быть локны библиотекаӧ. Ӧні эм позянлунъяс татшӧм ногӧн пырӧдчыны сёрниӧ. Тырмӧ небӧгыс библиотекаас, да, зэв интереснӧ. Да, тырмӧ небӧгыс, да, тайӧ обычно юалӧмыс водзті вӧлі сувтӧ, ӧні ме чайта, мый, гашкӧ, век на эм та мытшӧдыс, да. Ну, то есть вот ассьыныд мед ті видзӧдласнытӧ, петкӧдлінныд вӧзйӧмъяснытӧ, тоже ыстӧй. Вот та вылӧ ми тіянӧс корам. Нӧшта миян дасьтам сборник, выль сборник, сборник тренировочных материалов экзамен кежлӧ коми государственнӧй кывйысь дасьтылім ми 18-ӧд воын. Ме локті, меным шуисны, мый куимысь нин тайӧс доп тиражын лэдзлӧмаӧсь, и ӧні бара на юалысьяс, ой, велӧдысьяс юасьӧны, кӧсъям дасьтыны выль небӧг, татшӧм жӧ форма, то есть дзик мӧд выпуск, мӧд лоасны кимъяс, мӧд вариантъяс, мӧд вочакывъяс. Пырӧдчыны корам тіянӧс тайӧ уджас, гижлім сэтшӧм тоже татшӧм сообщениеӧн, корӧмӧн шыӧдчылім. Эм кӧ тіян кӧсйӧм публикуйтчыны миян пособиеӧн, то корам дасьтыны татшӧм тренировочнӧй материалсӧ и ыстыны миянлы. Ми пыртам тіянлысь уджнытӧ, видлалам, пыртам тайӧ небӧгас. Так, публикации. Публикации. Тоже велӧдысьяс миян дорӧ шыӧдчӧны, мый ӧні эз куты петны и «Чужан кыв» журнал, и нӧшта, шуам, эм овлывлӧ, Светлана Михайловна, шуӧны, мый некӧн миянлы публикуйтчыны. И вот ме кӧсъя, эм миян татшӧм портал «Открытое образование Республики Коми», сэні эм миян пӧрти вермам пыртны. Эм кӧ тіян татшӧм кӧсйӧмыс, эм кӧ тіян йӧзӧдантор, ыстӧй, видзӧдлам, видлалам и пыртам тайӧ порталас. Нӧшта семинаръяс. Тайӧ тоже, тайӧ семинар улас ме мый кӧсйи шуны, велӧдысьясӧс корам пырӧдчыны тайӧ уджӧ. Эм тіян кутшӧмкӧ висьталантор. Верманныд мыйӧкӧ велӧдны челядьӧс, мукӧд велӧдысьясӧс. Тоже сетӧй ассьыныд, кыдз шуны, заявканыд миянлы, ми вермам тшӧтш тіянӧс пыртны, котыртны татшӧм семинар, то есть тадзи жӧ ті миян моз пуксянныд и кутанныд велӧдны мукӧд велӧдысьясӧс. Сы вӧсна мый эм татшӧм позянлуныс, и эм кӧ тіян окотаныд, кыдзи вӧлі водзті курсъяс дырйи, корам велӧдысьясӧс, ӧні татшӧм уджсӧ позьӧ вӧчны дистанционнӧя, семинар, вебинар отсӧгӧн. Ну и конкурсы для педагогов обучающихся. Тані ме кӧсйи шуны, эм-ӧ тіян кутшӧмкӧ вӧзйӧм конкурсъяс серти. Гашкӧ, тіянлы конкурсыс оз тырмы, гашкӧ, колӧ дзик нин мӧд пӧлӧс конкурс нуӧдны, гашкӧ, нӧшта тіян кутшӧмкӧ эм мӧвп юраныд, та серти тоже гижӧй, висьталӧй. Ну и нӧшта семинар, тайӧ кӧсъя юавны вӧлі семинар серти, значит, электроннӧй учебникъяс серти семинар корисны, ми тайӧс коркӧ котыртам, нуӧдам. И коми кыв да литература велӧдӧм серти тоже. Эм кӧ тіян кутшӧмкӧ сьӧкыдлунъяс, кутшӧмкӧ тема велӧдӧмкӧд, кутшӧмкӧ разделкӧд, тіянлы колӧ кутшӧмкӧ конкретнӧй юалӧмлы сиӧм семинар, тоже гижӧй, тайӧс ми тоже котыртам, аддзам. То есть мед эз ло сідзи, мый ми мыйкӧ тані вӧчам, тіянлы тайӧ абу лӧсяланатор. Либӧ мӧдарӧ, тіянлы мыйкӧ вывті ёна колӧ, а ми сійӧс ог сетӧй, ог тӧдӧй та йылысь. И вот мед миян ӧта-мӧд костын татшӧм уджыс вӧлі, ми пыр тіянӧс корам, ёртъяс, гижӧй миянлы, висьталӧй миянлы, кыті мый оз артмы. И кутшӧм отсӧг миянсянь колӧ. Зэв нимкодь, мый вӧлі талун миян пӧшти 40 морт, кадӧн-кадӧн видзӧдлывлі морт лыдсӧ, 40 морт зэв лӧсьыд, унаӧн кодь вӧлі. Но и тані вӧлі кык юалӧм, ӧти юалӧмсӧ ми нин шуим 2 час серти. А чужан государственнӧй коми кывйысь выль учебникъяс юасьӧны. Тайӧ учебникъяс серти уджыс миян, дерт, мунӧ, но министерство планын, институт планын абу. Учебник гижан уджыс тайӧ абу. То есть миян ӧні артмӧ мый сідзи, мый учебниксӧ миянлысь пока оз корны, гашкӧ, тіянлы колӧ, велӧдысьяс, шыӧдчыны министерствоӧ, гашкӧ, гижны, мый колӧ тайӧ учебникыс, колӧ вӧчны. И тіян шыӧдчӧм бӧрся, гашкӧ, и пыртасны миян планӧ. А талунъя лун вылӧ миян планын тайӧ абу, сы вӧсна уджыс быттьӧкӧ кутшӧмакӧ сувтіс. Вот. А збыль вылас кӧ, конечно, ми тайӧ юрын пыр кутам, уджсӧ ми тайӧ весиг вӧчам. Вот. И Юлия Николаевна вот бара на юалӧ, кыдзи лӧсьӧдны выль программасӧ сідзкӧ. Выль программасӧ, мый боксянь ті юаланныд? Выль программаыслӧн, да, весиг выль программаыслӧн конструкторсӧ кӧ ті кӧ пырӧдчанныд сэні, ме талун зэв лӧсьыда пыралі помӧдзыс. Ставыс сэні зэв гӧгӧрвоана. Юклӧма прямо ставсӧ таблица ногӧн, и могъяс пуктӧма, и индӧма, кутшӧм весиг материалӧн вӧдитчыны. То есть, если кӧ программаас миян сійӧ ставсӧ сетӧма, витӧд-ӧкмысӧд, коді федеральнӧй реестрас, кодӧс ме водзті петкӧдлі, пӧдлалім нин сійӧ сайтсӧ, кӧні ми висьталім, мый сійӧ программа, сэні структураыс ставнас лӧсялӧ ӧнія выль корӧмыслы. И сэтысь ті верманныд ставсӧ босьтны и пыртны асланыд рабочӧй программаӧ. Гашкӧ, выльысь колӧ босьтны и программасӧ босьтны, но ме чайта, мый коланлуныс тані абу, потому что тіян ставныдлӧн сійӧ программаыс пызан выланыд эм, и ставыс, ме чайта, гӧгӧрвоана. Либӧ колӧ, гашкӧ, семинар нуӧдны выль программа дасьтӧм сертиыс. Гашкӧ, сійӧ тоже тіянлы коланатор. Вот тайӧ, гашкӧ, и как раз Кыдз государственнӧй юасьӧны, да? Ну вот тані ог гӧгӧрво. Кутшӧм программа, миян ог гӧгӧрво. Нероднӧй. Нероднӧй, да? Учебник государственнӧй. Нероднӧй, да. Нет, учебниксӧ гижӧны нероднӧй. Вот ме висьталі, да. Миян витӧд-квайтӧд класслы учебник. А программасӧ мый юасьӧны? Сэн став программаыс эм, да. Кыдзи роднӧйыс, роднӧйыс ставыс эм. Реестр ме тіянлы петкӧдлі, сэні ставыс эм. Ну да, вот реестрсӧ ми как раз и петкӧдлім нин. Выльысь восьтім. А кутшӧм программа ещӧ налы колӧ? Да. А, кыдз колӧ неродной гижӧмаӧсь. А, неродной. Разделыс примернӧйяс и важ учебникас оз лӧсяв. Да, Юлия Николаевна, а вот, ме ӧні гӧгӧрвоа, мый ті висьталат, тайӧ тӧрыт я, видимо, мыйкӧд как раз юалан. Ну, гӧгӧрвоа на, мый оз лӧсяв, потому что миян программаыс дзик выль, витӧд-ӧкмысӧд классыслы. Тайӧ выль программа, и выль программа сертиыс петіс сӧмын витӧд-квайтӧд класслы учебникъяс. А водзӧджык сизимӧд, кӧкъямысӧд, ӧкмысӧд класса учебникъясыс найӧ важ программа сертиыс вӧчӧмыс. Сэні, да, сэні артмӧ, мый лӧсявтӧмтор, сійӧ ме и тіянлы вочавидзи, мый талунъя лун вылӧ миян планын сизимӧд класса либӧ кӧкъямысӧд, ӧкмысӧд класслы учебник вӧчны абу, и сы вӧсна вот, да, кутшӧмакӧ тані, гашкӧ, лӧсявтӧмторйыс и артмӧ, мый программаыс миян джынвыйӧ. Колӧ тіянлы босьтны важ программасӧ, джынвыйӧ выльсӧ, и артмӧ, мый выль программа сертиыс, да, выль учебникъяс абуӧсь, и сы вӧсна вермӧ лоны, мый оз лӧсяв. А министерство заявкасӧ вӧчӧ, то же самое. Ну вот да, татшӧм нин тайӧ 18-ӧд восянь лоис, и пока миян, да, неродной учебник сувтіс уджыс. Вот. Но эм эськӧ нӧшта юалӧмъяс. Но ме кывлі, мый начальнӧй класслы заводитӧны печатайтны. Трошева Валентина Ивановна шуис, мый ичӧт классъяслы заводитӧны таво, 22-й год, печатайтны. Пока первый класс, сэсся второй, и сідз водзӧ, наверно, вот только тавосянь заводитчӧ. Выль пӧв. Ну да, конечно, миян водзын сулалӧ тайӧ могыс, медым тшӧтш йӧзӧдны учебникъяс, тшӧтш лэдзны региональнӧй тшупӧда экспертиза пыр прӧйдитны, водзӧ катӧдны, медым переченьӧ пырис, ми та дорӧ тоже мунам. Да, тавосянь заводитчӧ, сійӧ шуӧ, ми пӧ заводитам первой классянь, мый ме кывлі, сійӧ висьтала, Трошева Валентина Ивановна шуис, таво пӧ кутам первой класслы печатайтны. Сэсся 23-й год второй класслы, сідз водзӧ, коркӧ воасны пятӧй переиздание, шестой, сэсся и водзӧ. Да, ӧні миян мог, талунъя лун вылӧ миян мог, конечно, министерство миян водзӧ пуктіс мог пыртны, вӧчны ӧні коми литератураысь учебникъяс. Да. Коми кывйысь миян учебникъяс ичӧт класслы, шӧр классъяслы лои дасьтӧма, видлалӧма, ыстӧма миян федеральнӧй переченьӧ. Талун миян сувтіс мог тайӧ ставсӧ, тайӧ уджсӧ нуӧдны коми литератураысь. Сідзи жӧ медводдза классянь ӧкмысӧд классӧдз талун миянлы колӧ тайӧс вӧчны. Ӧні тайӧ миян шӧр могыс, да. Оз 11-ӧдз. А пока шуисны ӧкмысӧд, да, пока ӧкмысӧд. Тайӧ уджсӧ миян ӧні мунӧ, и став вынсӧ сетӧма та вылӧ. Вот. А, дует. Вот. Чайта, мый, Татьяна Николаевна, будете выступать, да? Презентация есть? Да? Ага. Ага, да. Программаыс, учебникыс кык час вежӧн лӧсьӧдӧма. Ӧти час, да, да, збыльысь вылӧ татшӧм проблемаыс эм, и программасӧ дасьтім кык час, сы бӧрся вежсис. Но, ёртъяс, кыдзи нин эм. Кыдзи эм. Тшупӧдыс, тӧдӧмлунъяс тшупӧдыс разнӧй. Унаӧн вуджисны роч программа вылӧ, челядьыс абу на сы выйӧдз рочӧсь. Сы вӧсна вермӧ лоны, мый ӧти часа программаын кодкӧ удитӧ кык часа программасӧ пӧртны. А кодлыкӧ тайӧ, дерт, шуам, карса школаяслы сьӧкыд. Сы вӧсна вот, ну, олӧмыс сэтшӧм, и ковмас нин миянлы кыдзкӧ-мыйкӧ вот тайӧ программа улас пырӧдчыны. Учебникыс эм, уджыс эм, но, шуам, витӧд-квайтӧд классӧ ме шуа. Вот. Вот корам тіянӧс гӧгӧрвоны, и миянӧс тшӧтш пыртасны, корасны, ми, конечно, окотапырысь босьтчам водзӧ учебник вӧчны сизимӧд класслы. Вот. И водзӧ, значит, ме сета Наталья Николаевна Русеевалы кыв. Наталья Николаевна миян талун сёрнитас выль стандарт йылысь. Да, Наталья Николаевна кутас сёрнитны рочӧн. Спасибо. Уважаемые коллеги, добрый день. У нас с вами, Татьяна Андреевна, можно? Нет. Вам мышку. Ага, мышку. Клавиатуру. Всё, спасибо большое. Ага. Уважаемые коллеги, я прошу прощения, что вот уже под конец. Действительно, первый вопрос был. Вышли небольшие наложения. Очень кратко я постараюсь сейчас вас познакомить с теми изменениями, которые произойдут у нас с вами с 1 сентября 2022 года. Все вы прекрасно понимаете, что мы переходим на систему обновлённых федеральных государственных образовательных стандартов в первых и в пятых классах. Фактически мы говорим про то, что федеральные государственные образовательные стандарты, обновлённые федеральные государственные образовательные стандарты, это у нас единство образовательного процесса, это единые образовательные программы, это единый учебно-методический комплекс, это учебники и учебные пособия. И как уже сейчас коллеги озвучивали, что действительно разработаны учебники для... У вас какие классы остались? Только седьмой, по-моему, да, не разработаны? Да, седьмой. Вот. Седьмой по девятый. Вот, все остальные разработаны, и они уже, в принципе, учитывают все те нововведения, которые вводит у нас обновлённый ФГОС. Это, конечно же, если мы с вами меняем УМК, то это мы меняем и контрольно-измерительные материалы, и программы дополнительного профессионального образования. Кроме того, вы все помните, что у нас произошли изменения в законе об образовании и в Конституции Российской Федерации, где заявлена гарантия равенства ресурсов, условий и возможностей для всех участников образовательного процесса. И как раз-таки обновлённый ФГОС у нас это и реализует это требование. Когда мы говорим с вами про обновлённый федеральный государственный образовательный стандарт, мы понимаем, что у нас произошли изменения, у нас детализированы предметные результаты, и, соответственно, вам нужно будет внести соответствующие изменения в рабочую программу учебных предметов. У нас детализированы метапредметные и личностные результаты. То есть по факту мы говорим, что если раньше не было понятно, у нас были метапредметные результаты даны по 14 укрупнённым группам, то сейчас это у нас конкретные примеры, и чуть дальше я вам про них расскажу. Фактически, почему мы говорим про федеральные государственные образовательные стандарты 2021 года? Потому что на слайде представлено, есть такое понятие, которое пришло к нам фактически из военной среды, это так называемый мир VUCA. Что это такое? Это акроним, который объединяет четыре понятия: непостоянство, неопределённость, сложность и неоднозначность. Фактически мы с вами живём в таком мире, когда всё очень быстро изменяется, и мы должны с вами реагировать на все те изменения, которые происходят в системе жизнедеятельности нашей, не только в системе образования, но и вообще в целом жизни, поэтому и готовить к этому обучающихся. Фактически, как я уже говорила, во ФГОСах, если мы говорим про основное общее образование, то детализированы личностные результаты. Вы видите, что мы говорим уже про осознание дефицитов, мы говорим про социальное взаимодействие с людьми из других культур. То есть вот эти результаты прописаны более конкретно. И адаптация обучающихся к изменениям условий социальной и природной среды, которые включают в себя. И вы видите, что их очень и очень много. Это и оценивать риски, появилось и эмоциональное состояние себя и других, осознавать и оценивать, и изменять в том числе, и осознавать, самое главное, последствия своих поступков. Ну и, соответственно, как ответ на нестабильность, у нас есть такой VUCA-ответ, это видение, понимание, ясность и быстрота. То есть быстрота принятия решений, ясность осознания всех представленных проблем. И это наш обновлённый ФГОС. Фактически мы говорим о том, что материалы доступны будут коллегам, да? Я думаю, да. Да. Поэтому я на каких-то моментах позволю себе ускориться, а вы самостоятельно изучите. Ну, кроме того, вы подключаетесь в том числе и к нашим семинарам и вебинарам, поэтому аналогично будет проведена работа по анализу, какие изменения необходимо будет внести именно в ваши программы, поэтому здесь я какие-то моменты буду упускать. Итак, смотрите, с научной или психологической точки зрения мы говорим, что, во-первых, необходима когнитивная гибкость, то есть адаптированность. Самое главное — это настрой на позитив. И этот настрой во ФГОСе, в обновлённом ФГОСе сохраняется. Мы говорим о том, что ребёнок должен рассматривать другие стороны ситуации. Да, что-то не получилось, перестраиваемся, прописываем новые какие-то цели, задачи и двигаемся дальше. И, соответственно, как вы видите, задача крутить различные проблемы или ракурсы, как кубик Рубика, рассматривать их с различных сторон. Во-вторых, это, конечно же, деконцентрация внимания. То есть действовать в отработанной ранее схеме не получится, нужно постоянно искать новые подходы, мыслить творчески. И вот здесь вот как раз-таки дизайн мышления нам очень и очень поможет. Соответственно, каким образом эти две тенденции отражаются в обновленных ФГОС? Мы говорим про компетенции в учебно-исследовательской и проектной деятельности. Мы говорим про навыки участия в творческих конкурсах. И, конечно же, это умение, базовые исследовательские универсальные учебные действия. Это умение анализировать, оценивать, прогнозировать и формулировать вопросы. Согласитесь, коллеги, что в настоящий момент у нас это достаточно сложный процесс. Далее. Мы говорим, что это интерпретация информации, подтверждение либо опровержение той или иной точки зрения. Причем мы говорим, что критическое мышление здесь, конечно же, очень важно, потому что очень сложно детям перестраиваться и доказывать, например, ту точку зрения, которая им не близка, а вы знаете, что по обновленному ФГОС к этому есть обязательное требование. Это, конечно же, самоорганизация, это совместная деятельность и индивидуализация. И как самое важное, обновленный ФГОС, если мы говорим про личностный результат, то это открытость себе и другим. В эмоциональном контексте мы должны научить наших обучающихся взаимодействовать. Соответственно, вы скажете, что мы это делали и ранее в ныне действующий ФГОС. Повторю, что мы здесь только конкретизировали и пояснили. Соответственно, самое важное, что ФГОС нам фактически декларирует, что осознать невозможность контролировать все вокруг и искать позитив в том, что происходит в современном мире. И, соответственно, мы говорим про эмоциональное благополучие. Посмотрите, появились такие формулировки: адаптироваться к стрессовым ситуациям, меняющимся социальным, информационным и так далее ресурсам, управлять собственным эмоциональным состоянием. И, как и прописано, это реальная выдержка из ФГОС, признание своего права на ошибку. И такого же права у человека в ныне действующий ФГОС такого нет. Ну, с точки зрения, посмотрим, во ФГОСе заложены мягкие навыки, так называемые мягкие навыки. Это комплекс профессиональных социально-психологических навыков, обеспечивающих успешность и эффективность выполнения любых действий. Это навыки 21 века, про которые мы с вами говорим уже 2 года. Это гибкие навыки, навыки, которым не учат в школе, так называемые. Ну и методологическая основа обновленного ФГОС — это остался системно-деятельностный подход. То есть он у нас не изменился. Представить его можно вот таким вот образом. Фактически, посмотрите, мы говорим, что же остается самое ценностное. В центре внимания у нас, исходя из того, что я назвала, компетенции 4К: коммуникация, коллаборация, критическое мышление и креативность. И посмотрите, завершая, хочется обратить ваше внимание на то, что особенности создания обновленного ФГОС — это конвенционная норма, то есть некий общественный договор между всеми участниками образовательных событий, отношений. Это и родители, законные представители, и ребенок, и образовательная организация, и педагог, и государство. И во ФГОСе прописаны и взаимные права, и взаимные обязанности, связанные с образовательным процессом, с образованием ребенка, с образовательным процессом. И фактически мы говорим о том, что в основу разработки обновленного ФГОС легла целевая установка, которая предусматривает так называемую опережающую модель. Мы всегда с вами догоняли, то есть мы нивелировали те дефициты, которые у нас были. Сейчас мы работаем на опережение. И последний провокационный слайд, который наши коллеги на федеральном уровне нам рекомендовали добавить, оставлю без комментариев. Я очень кратко постаралась изложить основные нововведения, ну, то есть новеллы обновленного ФГОС. Коллеги, в рамках предметной области, я так понимаю, что мы запланировали, Светлана Семеновна, в рамках деятельности РМО запланировано проведение и Татьяна Владимировна, поэтому в последующие месяцы мы с вами проговорим. В том числе хочу анонсировать, что 22 февраля в 15 часов у нас состоится семинар, обучающийся по тому, каким образом вносить изменения в рабочие программы учебных предметов и работать на конструкторе, именно на федеральном портале «Конструктор рабочих программ». Поэтому мы вас всех приглашаем, информация представлена. Я благодарю Татьяну Владимировну за возможность выступить перед вами. И прошу прощения, что на русском языке, к сожалению, не настолько владею коми языком. Да, Наталья Николаевна, спасибо вам большое. Зэв ыджыд аттьӧ сёрниысь. Ёртъяс, ме чайта, мый кутам уджавны ӧтув. Быдӧнлы, ставныдлы аттьӧ бур кывъясысь, бур вӧзйӧмъясысь, сёрнитӧмысь, гижӧда сёрниысь. Кутам уджавны ӧтув. Аттьӧ ставныдлы. Да.